APHLC atum son pho kemang pen Diphu along kachesong pon. Jesing Foundation Trust kepatirpi pon Summer Football Tournament angdung kiti kepathu pon. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Diphu Jakhong niphai 27 arni Diphu KASA donri athengno along inglong aso longle phelang jok nangji, Karbi arat akar-i-nei Article 244A pachun serak nangji, adai kavepin pen kenepchek Pranab Dole, Aditya Ranga, Rajiv Pegu, Bhaskar Saikia, Pradip Nag atum aphan pejok nangji pu pen chenglok son pho kemang pen APHLC atum kachesong pedopon. Bangso kachesong atum pen kepachini pon ateng ke Karbi arat atum aning kehanghe PSP project, solar project, Adani company pen chenglok kaprek kaprek ason nangne pu pen chesonglo. Bonta lahai nangne mate inglong aso akhei longle jok nangji pu pen kachesong atum aphansi BJP asorkar atum ke hem kangsam kebeng. Lasi laso aphuthak APHLC pen ke chedondunde lapen laso along kenep ponchek atum an aphan thang adai avepin pen pajok nangji pusi kehang pedopon. New Delhi Jantar Mantar along NEET paper ke-leak aphuthak CJP pen chepatirpi pon along Sonam Wangchuk tame kachesongdun pen latum akemang Education Minister Dharmendra Pradhan kechari pon chokchelo anghoi pen che-o nangji pu kemang ateng pen pache-o thekdet apot kachesong atum an aphan ta APHLC West Karbi Anglong amaiphu Bikram Hanse, Dhansiri CC aro amaiphu Mohon Singh Tokbi, Women Wing Secretary Basaping Tipi atum pen kachoro lapen kenangsot alamthe pachini ponthu. Hemprek long live! Tribal area long live! Tribal leaders long live! Tribal leaders long live! Ilitum ladak angkang along labangso sit-in demonstration atum kangni nangkok abang ke lahenlo je India along, India adetpi along education asystem aphuthak kachari pon kechokche labangso student atum phonang-olo, NEET paper tame ke-leak loksi batai 152 lo kadokave paper pen. Laso angbong pen NEET paper sonson tame leak det pusi lason itum angthek thek ponlonglo. Lasi labangso paper leak aphuthak All India tame chesong ponlo, labangso kachesong CJP atum lead ponlo, Abhijit lapen Saurabh atum lead ponlo, laso along Sonam Wangchuk akehai tame lead pon dodunlo, hunger strike dodunlo, laso aphuthak all North East a-state atum an tame, student atum an tame labangso along protest along cherapdunlo je ison akemang ke lahenlo je Education Minister, Union Education Minister Dharmendra Pradhan aphan resign nangji, alangli kejapon chokchelo pen labangso demand pen chun ponlo, resign nangdetlo pu pensi nelitum isi ke pini alanglitum aphan Student Federation India angkang do-an, North Eastern student do-an aphan tame nelitum herere pin pen government aphan kechokche alam kejongdun hai pen kachesongdun apot, kachepahai un apot labangso kachoro nelitum aphrangsi pajir ponlo. Lalo. Secondly, ilitum along Assam arlo tame land rights aphuthak nelitum chesongbomlo. Karbi Anglong tame solar project, Karbi atum aning kehanghe project, lason thakthaksi pump storage project, Karbi atum aning kehanghe project, longle kepek thekthepo project, halahai hui nangkepi along tame nelitum chesongsi Joint Struggle for Land Movement Assam pensi nelitum klemrappet titilo. Labangso along nelitum APHLC atum tame hadak dodunlo. Lason thakthaksi Pranab Doley akehai tame convener lo, Subroto Talukdar tame dak convener, joint convener dolo. Lasonsi menangan Aditya Rabha kadokave atum tame land rights aphuthak kache-fight atum an ke ilitum arjap rappet si ilitum klembom. Sitame pini arni Himanta Biswa Sarma a-government, kejapon a-government abangke lahai alongle kecherai, kejapon asongja atum aphan hem kangsam kebeng, jail kebeng asai si alangli klempon. Lasi nelitum pu abangke land right defenders atum aphan Himanta Biswa Sarma pen kether kehap pen kenep ke nelitum chedonde, nelitum kroikre lapen labangke chi-withdraw nangji alanglitum lapen kenep nang-an aphan Pranab Doley, Aditya Rabha, Rajiv Pegu, lapen Bhaskar Saikia, bangpho lapen hala Adivasi leader do inut, Nath, Pradip Nath, Amit Nath, alanglitum aphan an tame unconditional pen release nangji pusi nelitum pulo. Athema alanglitum ke amethang jongjong ale che-fight kali. Alanglitum karjap Karbi atum aphan chot kali, Mising atum aphan chot kali, Rabha atum aphan chot kali, Tiwa atum aphan chot kali. Assam along indigenous atum aphan longle phelang non corporate atum kithi, Adani Ambani atum kithi, government atum kether kehap pen kithi, halabangso alam si alanglitum erase chot. যে প্ৰণৱ দলেক তেখেতক গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছিলে, কিন্তু আজিলৈকে তেওঁক মুক্তি দিয়া নাই। এইটো বহুত দুখৰ বিষয়। বেয়া লাগে, আমাৰ ট্ৰাইবেল লিডাৰো কেইজন আছে আৰু আমাৰ six schedule area মানুহ হয়, গতিকে তেনেকে অন্যায় কৰিব নালাগে তেখেতক। তেখেতে একো বেয়া কাম কৰা নাই। তেখেত দুখীয়া ঘৰৰ ল'ৰা হয়, তেখেতে দুখীয়া ৰাইজৰ কাৰণে তেখেতে মাত মাতিছিলে যে ইংলেং পথাৰৰ মাটিটো কাৰ্বি আৰু আদিবাসীসকলৰ মাটি হয়, তাতে ছায়াত হোটেল বোলে বনাব, পঞ্চম তাৰকাযুক্ত ছায়াত হোটেল এইটো খুলিব বুলি তেওঁলোকে ডিক্লেয়াৰ কৰিছিলে। অতুল বৰা, MLA, Bokakhat. গতিকে তেখেতে বহুত বাৰ তেখেতে কাৰ্বি মাটি দখল কৰিছিলে। এতিয়া AGP চৰকাৰৰ দিনত তেখেতে দুইবাৰ কাৰ্বি আংলং মাটি দখল কৰিছিলে, 6 এণ্ড 7 এডিশ্যনত। তেতিয়া অসম গণ পৰিষদ চৰকাৰ, চিফ মিনিষ্টাৰ প্ৰফুল্ল কুমাৰ মহন্ত আছিলে, তেখেতৰ দিনতে কাৰ্বি আংলং মাটি দুইবাৰ দখল কৰিছে, 6 আৰু 7 এডিশ্যনত। গতিকে six schedule area মাটি তেখেতে কেতিয়াও দখল কৰিব নোৱাৰে। একদিন আমি চেণ্ট্ৰেল যিটো survey of India, সেইটো মতে আমি এই মাটিটো একদিন কাৰ্বি আংলং মাটি হ'ব। গতিকে তেওঁলোকে দখল কৰি লাভ নাই। এইটো কাজিৰঙা মাটিটো, কাজিৰঙা যিটো নেশ্যনেল পাৰ্ক, এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি হয়। তেওঁলোকে AGP দিনত তেওঁলোকে দখল কৰিছিলে। তেতিয়াও আছিলে অতুল বৰা আছিলে, তেতিয়া প্ৰফুল্ল কুমাৰ মহন্ত আছিলে মুখ্যমন্ত্ৰী। গতিকে বাৰম্বাৰ তেওঁলোকে ছিক্স শ্বিডিউলৰ মাটি দখল কৰি আছে। এতিয়া হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ দিনত এতিয়া তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলং মাটি আম্বানী আদানীক বিক্ৰী কৰি আছে, ছিক্স শ্বিডিউলৰ মাটি। গতিকে এইটো আমাৰ কাৰণে এটা সংৰক্ষিত কৰা আছে tribal belt and block আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ মাটি। তেওঁলোকে কেতিয়াও দখল কৰিব নোৱাৰে। এইটো নিয়ম নহয়, এইটো সংবিধানত লিখা আছে। কিন্তু তেওঁলোকে সংবিধান নামানে, BJP চৰকাৰে। তেওঁলোকে ছিক্স শ্বিডিউল নামানে। এইটো RSS লগত মিলি পেলাই তেওঁলোকে দুখীয়া ৰাইজক অন্যায় অত্যাচাৰ কৰি আছে আৰু ষ্টুডেণ্টবিলাকক অত্যাচাৰ কৰি আছে, ছাত্ৰ সংগঠনবিলাক, ছাত্ৰসকলক তেওঁলোকে অন্যায় অত্যাচাৰ কৰি আছে। এতিয়া আমি অলপ আগত দেখা পাইছোঁ নিউ দিল্লীত যেতিয়া তেওঁলোকে ধৰ্মেন্দ্ৰ প্ৰধান তেতিয়া ৰিজিগনেশ্যন দিব লাগে বুলি তেওঁলোকে দাবী কৰিছে, তেতিয়া এইটো আন্দোলনৰ সময়ত দিল্লী পুলিচবিলাকে ছাত্ৰ সংগঠনক, ছাত্ৰবিলাকক পিটিছে, মাৰিছে আৰু কিছুমান হাত ভৰি বেয়া কৰিছে, চকু বেয়া কৰিছে, চকুও বেয়া হৈছে কিছুমানে। আৰু তেখেতে এতিয়া হস্পিটেলতে আছে কিছুমান। আৰু তেতিয়া সোণম ৱাংচুক ছাৰো আছিলে, তেতিয়া তেওঁলোকে অনশন বহিছিলে, অনিৰ্দিষ্ট কালত হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক কৰিছিলে সোণম ৱাংচুক ছাৰে। তেখেতক ধন্যবাদ দিব লাগিব। তেখেতে ৰাইজৰ কাৰণে, দুখীয়া ৰাইজৰ কাৰণে তেওঁ মানে হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক বহি আছে কণ্টিনিউ। গতিকে তেখেতক কেতিয়াও আমি পাহৰিব নোৱাৰোঁ। সোণম ৱাংচুক ছাৰ আমাৰ দেশৰ কাৰণে, ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণে তেওঁ চিন্তা কৰি পেলাই আমাৰ ভাৰতবৰ্ষটো মানে শিক্ষা ক্ষেত্ৰত উন্নত হ'ব লাগে, সেইটো চিন্তা কৰি তেওঁ হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক বহিছে। Laso aputhak labang ke lalo je, ilitum Sonam Wangchuk aphan choro nangji, non student atum aphan alangli kangjinso ajoine alangli ning 26 an alangli an choche jonje alangli akemang. Student aphan bang 21 do alanglitum la NEET paper leak alanglitum ajoine ha NEET paper leak ajoine alanglitum apran che-en bang 21 do. Latum aphan setame alangli Sonam Wangchuk abang ke la jitu alanglitum apran damjui atum aphan abang ke kuti isi isi mate crore isi isi tangka pi nangji pusi alangli demand lo. Lapen jitu ladak ke protest along, ladak jitu Delhi Jantar Mantar along, ya, jitu kedam ala student atum areng ahu keso alanglitum aphan setame case isi ta papon nangne pu alangli kipu. Labang ke alangliphan choro re-un-e lapen ilitum dak la Dharmendra Pradhan aphan istifa chipi nangji pu laso aputhak non ning arongpiklo, alangliphan istifa pachipi-etlo. Lasi lason thakthak ilitum ladak Karbi Anglong along setame, Assam Karbi Anglong along setame ilitum asar J I Kathar aphan ilitum choro re-un-e alangli thekser reser abangphu. Lasi ilitum dak Karbi Anglong along setame J I Kathar sar asonson aphan jongsi ilitum CM anghoi pangni long, ilitum vote jok pen pahai long pu ason tangte ilitum Hemprek ke longvekji lake. Bangso kachesong along akemang aphuthak India Prime Minister Narendra Modi aphan panongsi pinpur alo ADC arideng pinpur alo pi pajirpon. Anparta bangso aphuthak by post pen tame pinpur alo loponji puta kachesong atum pen J I Kathar pen ningjepon. Anparta laso akachesong along ongdung APHLC klembangphu bangphi atum chetongdunsi mesen ingsamjin pen pachunpon. Hemprek longle-ti! Hemprek longle-ti! Tribal area long live! Tribal leaders long live! Tribal leaders long live! Autonomous State non ningkan 50 suselo itum Autonomous State kehang. Non an nangpipelang. La nangkipipe apotsi, nangkipipelo, lapen aphrang kedengdunde Mikir Okora pu nangpubom ahut. Ilitum dengdundedetlo, Okora saisi apot haladak, halabangso ahut MLA atum ta, Karbi MLA atum. Amatsi MLA, MAC, CEM atum anta lo, minister ta lo. Okora amatsi Autonomous Hill State halabangso ahut dengdundedetlo 1969 aningkan. Lasi non nelitum hangbom ta non ke longle. Seta non nelitum ako hangdunthu pini a-memorandum along ta. Je labangso Autonomous State Article 244A pen ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan nangpiserak nangji. Nangpiserak ra labangso a-Mikir Okora a-stigma, stigma, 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 labang hekplot nangji pusi nelitum autonomous, ilitum memorandum along tokdunlo. Lahelo nelitum pini ka-demand ke. ভূমি আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে, আমাৰ যি জনজাতীয় মানুহ, খিলঞ্জীয়া মানুহৰ মাটি ৰক্ষা আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে প্ৰণৱ দলে, আদিত্য চন্দ্ৰ ৰাভা, ভাস্কৰ শইকীয়া, ৰাজীৱ পেগু, বিজিত কুটুম আৰু অমিত নাগক অসম চৰকাৰে গ্ৰেপ্তাৰ কৰি জেল হাজতলৈ প্ৰেৰণ কৰিছে। আৰু ইয়াৰ বিৰুদ্ধে গোটেই অসম জুৰি যি আমাৰ আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী চলি আছে, এই কাৰ্যসূচী আজি দুফুট হৈছে। আৰু এই কাৰ্যসূচী চলি থকাৰ সময়তে অসমৰ অসমীয়া মানুহ এটা জটিল পৰিস্থিতিৰ মাজেৰে আগবাঢ়ি গৈছে। আপোনালোকে নিশ্চিতভাৱে জানে যে শিৱসাগৰৰ যি বানপানী, ডিব্ৰুগড়ৰ যি বানপানী, আৰু তাত শ শ মানুহ মৃত্যুবৰণ কৰিবলগীয়া হৈছে। কিন্তু এই আমাৰ যি এই আন্দোলন চলি আছে, এই গোটেই এই কথাৰ পৰা আমি এটা কথাই অসম চৰকাৰৰ ওচৰত ক'ব বিচাৰিছোঁ যে চাব যে অসম চৰকাৰে যি মূলতঃ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা মুখ্যমন্ত্ৰী হোৱাৰ পিছত যি জধে মধে যি উন্নয়নৰ কাম হাতত লৈছে, তাৰ পৰিণতিতে আজি এনেকুৱা বানপানীৰ সৃষ্টি হৈছে। আৰু এই বানপানীৰ ফলত মূলতঃ আমাৰ শ শ খিলঞ্জীয়া মানুহে মৃত্যুবৰণ কৰিবলগীয়া হৈছে। আজি নগালেণ্ডৰ পাহাৰ কাটি সেই পাহাৰৰ মাটি four lane ৰাস্তা নিৰ্মাণৰ কামত ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে। তাত ব্যাপক হাৰত কয়লা খনন কৰা হৈছে আৰু তাৰ পৰা কমিশ্যন কোনে পায়? হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই পায়, অমিত শ্বাহে পায়। গতিকে আজি যি বানপানী হৈছে অসমত, এই বানপানীৰ মূল কাৰণ হৈছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ আশে পাশে থকা ইক'ছিষ্টেমটো। আৰু এই যি আমাৰ যি এই ভূমি আন্দোলন, এই সামগ্ৰিকভাৱে এই যে জধে মধে কৰা উন্নয়নৰ বিৰুদ্ধে, আজি ৰাভা হাছঙত তেওঁলোকে ছেটেলাইট টাউনশ্বিপ কৰিব বিচাৰিছে, কাৰ্বি আংলঙত আদিবাসী মানুহক উচ্ছেদ কৰি পেলাই five star hotel নিৰ্মাণ কৰিব খুজিছে। কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওৰ কথাটো আপোনালোকে সবেই জানে। ইয়াত তিনিটাকৈ pump storage project, compressed biogas প্ৰকল্প, চ'লাৰ পাৱাৰ প্ৰজেক্ট, যিবিলাক উন্নয়নৰ লগত সাধাৰণতে আমাৰ স্থানীয় মানুহৰ কোনো ধৰণৰ সম্পৰ্ক নাই। আৰু এই গোটেই ধ্বংসযজ্ঞ, যি উন্নয়ন, এই উন্নয়নৰ ফলত যি ধ্বংসযজ্ঞ নামি আহিব, সামগ্ৰিকভাৱে ইয়াৰ বিৰোধিতা কৰাৰ ফলতেই আজি আমাৰ সতীৰ্থ প্ৰণৱ দলে, আদিত্য ৰাভা সহ ছগৰাকীক জেল হাজতলৈ প্ৰেৰণ কৰা হৈছে। আপোনালোকে জানি আচৰিত হ'ব যে এগৰাকী সন্ত্ৰাসবাদীকো এনেকুৱা আচৰণ নকৰে। প্ৰণৱ দলে কেৱল মাত্ৰ আৰু কেৱল এই স্থানীয় মানুহৰ ভূমিৰ অধিকাৰৰ কাৰণে মাত মতাৰ কাৰণে 7 দিন লকআপত ৰখা হৈছে। এগৰাকী সন্ত্ৰাসবাদীকো ইমান অত্যাচাৰ নকৰে। প্ৰণৱ দলেৰ কি দোষ আছিল, আদিত্য ৰাভাৰ কি দোষ আছিল যে তেওঁলোকে আমাৰ সাধাৰণ মানুহৰ, জনজাতীয় মানুহৰ, খাটি খোৱা মানুহৰ, খিলঞ্জীয়া মানুহৰ মাটি ৰক্ষাৰ কাৰণে আন্দোলন কৰিছিলে। গতিকে আজি আমি ইয়াত ডিফুত এই APHLCৰ উদ্যোগত যি এই seat in demonstration কাৰ্যসূচী হাতত লোৱা হৈছে, তাৰ পৰা অসম চৰকাৰলৈ এটা মানে সম্পূৰ্ণ এটা দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ যে এই আমাৰ সতীৰ্থসকলক, যিসকলে ভূমি ৰক্ষাৰ আন্দোলনত জড়িত হৈ যে অসম চৰকাৰে যিসকলক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে, তেওঁলোকক অতি সোনকালে তৎকালীনভাৱে মুক্তি দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। আৰু যি এই বানপানী হ'ল, বানপানীৰ ফলত যি শ শ মানুহৰ মৃত্যু হ'ল, অসম চৰকাৰে এই বানপানীক ৰাষ্ট্ৰীয় দুৰ্যোগ হিচাপে স্বীকৃতি দিব লাগে আৰু 2015 চনৰ relief manual act মতে নহয়, নতুনকৈ সেই relief manual act সংশোধন কৰি পেলাই কমচে কম, আমি এতিয়া এমাউণ্টটো ক'ব নোৱাৰোঁ, প্ৰত্যেকজন মানুহে যাতে পুনৰ এই স্বাভাৱিক জীৱন যাত্ৰালৈ ঘূৰি আহিব পাৰে, তেওঁলোকক এনেকুৱা এটা আৰ্থিক পুঁজি তেওঁলোকে যোগান ধৰিব লাগে। Kepathu anat ansose kirung pangtui ponji aphan pu akemang pen Jising Foundation Trust ahin pen patirpi pon along Hill Star Club atum cherapdunsi Summer Football Tournament 2026 angdung kiti pathu pon tanglo. Jakhong niphai 27 arni Tekelangjun Malong ari Chekso Langso LP School pathu aklam along Summer Football Tournament angdung kiti kepathu pon. Bangso angdung kiti kepathu pon amei along alohi aman peng pen Jising Foundation Trust Managing Director Jising Ronghang kachetongdun along manpeng alohi aman pen Tekelangjun Sport Association amaiphu Samsung Ingti, Dendakhat Sport Association kongchunbang Sanjay Rongphar, Brotherhood FC Team Manager, Eastern United FC Team Manager atum pen penang an manpeng kedo abangphu abangphi anparta ke-ongdung football kepathu kelangdun atum chetongdun. Labangso angdung kiti kepathu pon aterang amen lake KSA Paklongkam Aro FC lapen Jirpo Unity FC Dendakhat atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu bom apor ahut 5.4 goals pen KSA Paklongkam Aro atum chepahai ponsi kehai anong-e cheparideng ponlo. Sonsi best goalkeeper anong-e Diliram Terang, highest goal scorer anong-e kelong pon Donald Basumatary lapen players of the tournament anong-e kehai a-team angbong pen chepalong ponlo. Bangso angdung kiti kepathu pon amei along Jising Foundation Trust ahin pen rong 25 atum aphan football lapen volleyball akejoi pen pi pajir pon. Sonsi kevangjilang apor ahut setame kepathu an kepaprangdunji aphan aning kehang-e a-club atum along cherapdun bomji puta Managing Director Jising Ronghang ahin pen than pachini pon. Aphrangsi neli men Jising Ronghang, neli Managing Director Jising Foundation Trust, lapen pu Hill Star Football Club dak Malong ari. Nelitum 7 July pen chengponsi pini an angdung kiti kapathudak thekpon longlo. Kadokave team 32 do. Lapen angdung kiti along kapathupon ke jirpo Unity Dendaghat lapen KSA Paklongkam branch atum angbong si chephoponlo. Lasi Paklongkam KSA branch atum abang 5-4 pen chepahaiponsi jirpo Unity aphan paremponlo. Thik lason thakthaksi neli labangso neli Jising Foundation Trust ahin pen labangso khela kebipon ke dak ove kimi atum aphan kapathu ahin pachingthurpon nang pusi neli ahin pen rongponlo. Thik lason thakthaksi alangtum raki ahormu lahai seme kirim lapen chenglok social media a-platform pen chenglok kaprek kaprek ason seme non online gaming pen chenglok kaprek kaprek ason dopik seme lahai abang isi apor che-maintain pen alangtum kacharli anatthu lapen pu kapathu ahin seme isi a-track jongsi dam rapetlo pulote inut amonit ke success ji aphan lapen alangli career kachesalai aphan mesenji pusi neli ahin pen jongpon. Opening ahut abangke team ingkoi mate rong ingkoi atum aphan abangke football, volleyball a-materials ronponji pusi neli ahin pen lamchak chipiponlo. Bonseme pini abangke kadokave team 25 mate rong 25 atum aphansi football, volleyball abangke neli ahin jongjong pen Jising Foundation Trust ahin pen nelitum a-team kadokave pen nelitum football lapen volleyball abangke nelitum la rong 25 atum aphan abangke ronpon longlo. Jising Foundation Trust ahin pen abangke kemangpon ke lapu helo. Nane keduk keboidet pen chenglok keso ke-un-e lapen chenglok kaprek kaprek kecharli ahin lapen khela dhula ahin jongsi mane abang jongsi crisis do lapen akenangsot do pulote nelitum Jising Foundation Trust ahin pen ke un-an ke rapdunji lapen bor-idunji lapen alanglitum kesung keboi ahut abangke arjapdun thipji pusi neli ahin pen nangthu paklang. Ke neli kethikpon abangke nelitum a-team la Jising Foundation Trust ahin pen ke pachu het seme paklangponlo, inter village la Korkanthi angkang an abangke inter village lapen volleyball abangke la inter club system si ladak la Korkanthi area abang biponji pusi neli ahin pen jongpon. Ladak Theksolangso LP School along pathulongpo labangso aputhak ke nelitum akaprek aphan ke chorolo, la nelitum choroponji Sir Jising Ronghang, alangli ke Managing Director lo, la Jising Foundation Trust along, alangli nelitum aphan nangkerap pen pini Hill Star Club pen cherapsi pini ladak Summer Football Knockout Tournament final angdung kiti along nelitum mesen-et pen chunpon longlo, lasi alangliphan kevangjilang along sitame nelitum ahin pen nelitum club pen ke alangli along kaiketa arjapdunverji lapen arnam hirjume ta hangpidunverji, alangliphan nelitum Hill Star Club pen suri suri choro pajirlo. Aphansi pini aning kemelo je penang an club atum abangke non chingthurthedet pu mathasi alangli pini kali sport material kave atum aphan an tame pini rong 25 atum aphan alangli football lapen volleyball tame alangli pi pajirponlo, lasi kadokave arat sitame pini che-share lo je alanglitum ta ning ingsam-olo lapen ning arong-olo pusi alangli Jising sir aphan kadokave tame choropon. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.